Kéwehné dadi pragina, dadi public figure raos. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang, nyanan viral. Aget pelontos nasi. Yén amoné ba pidabdab Ida Dwagung dini di kauripan dija buin alih. Ada gé oknum né boya-boya ngaé usak-usak gumi. Koné kal ngajahin nglestariang seni budaya ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida Sang Ngoraya ngorat. Pamekas jani ngicénin pamargi pragina, pragina lawas. Pragina, pragina drama né suba ngetop pidan. Dugas taun 70, 80 malih kicén pamargi ngaturang ayah masolah ngigel jani dini. Pang sing raos gén ngajegang apa adan nglestariang budaya, raos gén sing ada bukti. Né pragina jani ané ba lingsir-lingsir. Né taun 70 ané nu idup. Men api tau, api tenar taun 70 ba sing nu idup, kéngkén icén ngomong ngigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén mula yan ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané pido-pido, puih, uling mara mapayas di belakang, puih, aura. Taksu luar biasa. Mara macelep ka tongos mapayas lén baun parfum né pamelén. Yén di Bali baun parfum to melénang menurut umur, usia. Yén alit, yén masuk mara TK, SD lah paling maksimal. To bau parfum né paling banter ya kapur barus. Yén ba masuk SMP, SMA, ABG raos niki sios. Bau parfumné pasti keras, menyengat, selap 2 kilo mabau. Casablanca, Gatsby, Bulgari, uli luar negeri. Nah, yén sampun lingsir dewasa, kadi ibu niki ring ajeng, dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana. Cepaka. Jempiring. Nah, yén sampun lingsir, umur 60, 70, kadi pragina drama ring ajeng, nika sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boréh. Apa buin yén suba kanti umur 80 taun sing ngidang tuun uling di balé, buin ngeras mangsit. Ditu demen ati raga dong akale. Mangkin suksma niki ring Sang Werat, mangkin niki ring ngobrol. Boleh kita ayah, oh. Ya, ya, ya. Aduh. Nggih. Emek. Meh. Yé. Rahajeng wengi sareng sami. Ci kuang semangat, ci kuang bergairah. Maksud ci? Kuang energik ci. Ci nawang jani dini di kauripan. Nggih. Ya dah. Dini di kauripan jani apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci mangkana semangat harus mengikuti itu. Koné ngajegang nglestariang budaya, apa adané tradisi. Cang ba melajah bahasa Bali. Ba melajah bahasa Bali, ci? Ba. Nah, né baru cocok, cocok. Seken ci bisa bahasa Bali? Ibi cang ba nangkil ka griya. Nangkil ci ka griya? Tiga saji. Bisa ci matur? Bisa lah. Seken né. Ka griya cang, tiga saji ngubo cicing, Pak. Oh, ndak mula ida madué seneng mula kén asu. Ngemu cang ka griya. Ah, begitu. Lep cang ka griya, kung, kung, cang cicing. Kung, kung, kung. Matur cang kén Gus Aji. Engkén? Aduh, Gus Aji, atu madué asu. Asu atu ampun madué putra. Ah. Ci asu madué putra. Di griya. Di griya apa? Men cicing Gus Aji to. Cicing Gus Aji. Sangsot sebut cicing. Gus Aji madué cicing to. Nah, ada Gus Aji madué asu, cicing Gus Aji. Ida Bagus Aji madué asu. Kemu cang ka griya. Oh. Kongkong keneh cang kan kéné. Pasti ba cicing né galak sajan, pasti ngelah panak né, kéto keneh cang. Kan cang mamunyi alus, Gus Aji asu madué putra. Aduh. Sing makejang, sing alus, sing. Engkén? Harus ada mamadan ci melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada sor singgih bahasa. Iring cang, ida ka jaba. Engkén? Oh, ya udah Bang Griya kan meneng jalané to. Oh, nanya igis to. Oh, cang nyupir to. Oh, ci nyupir. Oh, begitu. Ada yang mau jalan motor. Ah. Mobil. Mabaos Ida Gus Aji. Engkén? Aduh, Tut. Adi adéng-adéng mandi jalan mobilé, Tut. Gigi kuda ko, Bang? Kéto nikané. Mun cai matur? Untu patu. Ah. Mobil untu. Mobil Gus Aji. Eh, diapin Gus Aji, diapin Gus Aji, yan ba mobil ya tetep gigi. Ci, apa kéto patuh ci cara kak cang apa kéto? Engkén? Kak cang boleh nipuan, negak di léneng di angkul-angkul. Da Gus Aji lunga, bo. Oh. Makta motor. Oeng gitu. Oh. Matur bo kak cang. Gus Aji, Gus Aji, dongkrak tu ngeleder tu gitu. Gus Aji demen masang dongkrak. Sing. Nah, to pemakané perlu jani raga to ngajegang budaya, ngelestariang budaya ané ada di Bali pamekas né. Pang nawang iraga sor singgih basa. Sor singgih basa, alus singgih, alus mider, alus sor. To perluné bulan bahasa né. Saja. Program dané Bapak Palungguh Gubernur luar biasa. Saja. Ini maro ya. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, mabasa Bali. Cang jumah bo ngaé peraturan. Engkén? Setiap hari Kamis pokokné keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, onyang harus mabasa Bali. Yén sing mabasa Bali, magena 100 tali. Oh, besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 tali. 100 tali. Gitu. Setiap hari Kamis to. Oh. Awang ci sangkal hari Kamis. Adi gitu. Cang hari Kamis sing jumah. Jeneng ci, ci pang sing kena-kena to. Yang kena cang ini cang kena sik malu to. Apa? Ci to. Wih, Déwa Ratu. Nggih, nggih. Pamargan Gusti Patih. Cuk. Duh, dané Gusti Patih. Nah, ini ke kowe encol kéto dadi pulang sana. Penangan, penangan. Apa yang orang ini tadi itu? Ken. Ye, Ratu. Sugra, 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 sugra Gusti Patih. Yén kéné cebeng ci, maka cina ci, keneh ci liang né. Nggih. Liang ba keneh né, keneh, keneh. Pun pang tiga nunas tu. Oh, kéto. Nggih. Pasang ci gén keneh ci. Tapi men pangayah tu. Misal pun wus makarya, nunas lungsuran. Ah, nunas lungsuran. Nggih. To gén ci keneh cai. Kebrebekan gumi sing taén ci kenehang. Wah, né Gusti Patih mara ya. Yén ngurusan jagat, ngayunang jagat, ngayunang napi luir panjak nika ten tiang madué urus né. Sampun wénten madué urus nika Ida Sang Prabu sané ngayunin. Da kanti ci ngorin bena, bena suba nawang, bena ngiring Ida Dwagung Lingsir, ampun, né patut negak jagaté. Ampun, yang uning no. Kéwanten kebrebehan jagaté buka jani tawang cai. Brebeh menapi niki? Ten ci rasa ngerasang to. Nang tolih ngenehang bena jani panjak-panjak ci dini rasa mertané ada nyuang. Ya. Sing celeg-celeg upapira keneh ya ngilang makejang sing ada ngelah apa. Mih. Beh, tuh. Yén ba monto panjak makejang napi malih kirangan. Patut ngajeng sampun nunas sampun. Ah, ané kéto-kéto nyidang ci nolih. Nggih. Kéwala ané sangsara, ané sayah, né sing medar-dar, taén ci ngenehang to. Taén dot ci. Ratu, nyama, adi telah adi besutan. Mimi Ratu. Ya. Né, né, né. Yén sing mula gegodan né sing kekeni, panjak bena tawang cai. Ratu, sami. Minab niku nunas ipun. Tiang taler Gusti Patih. Ring carik mangkin ring carik. Yén dija kadén penangkané, kénkén dingeh cai ada pekong petaniné. Wereng sami pun ngremelo. Bikul, palang sangit. Ring carik pun ten mupu. Do buka raos bena mara, Rasa ada nak nyuang pakardin nyama-nyamaan ci makejang. Ci ngelah carik kejang ci. Cang timbang sing ngelah carik, ngelah lengan kan cang magaé, cang lemah peteng, dok, dok, lemah baé, cang sing ngidang maéh kreditan masih. Kéwala, disubané lantas Ida Sang Prabu. Gering ini bokéné Ida ngayuning. Betul. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Maha Yati, Ida Bagawanta duéné. Ida lantas mutusan patut jani Ida Sang Prabu nglarang upakara. Oh, sané ring balé banjar, sané majajait nika. Yé. Mangkin pun, sané majajait ngayah ring balé banjar nika, pacang ngayah makarya niku tu. Yé, Ratu dong. Dong, ngudiang kadén ci panjak-panjak ngayah tu. Cik pada menang titiang nika pacang adol niku tu. Ada manten kadén ci. Au. Nang ci bisnis ngotak ci. Mangkin, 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 kayunin Palungguh Gusti. Né jani. Nggih. Ulengang keneh ci jani. Inggih. Betawang ci borin bapa cai kéné unduk bumi kabrebehané, yén tekeling ija gegodané, bapa sing kondén nawang to. Nggih. Lan jani pahayu guminé. Oh. Menjalaran ban ngruat sahananing mala letehé. Nah. Ring segara nunas pamangetian. Di posisi jani raga nangun yadnya, oh. Pang nyak sida pura gering grubug pang nyak sida ijab. Sab-sab merana. Nggih, inggih, nah. Nggih, sampun kénten titiang sairing. Jani. Titiang sairing. Mangkin nak makejang suba nyén sumuyub ngatur ngayah, nggih. Cenik kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya neni pang ci nawang, makertiasa kén guminé. Nggih. Jani kéné, Pan. Napi mangkin? Ci sing dadi nu kéné keneh ci. Nggih. Dadi abang jani. Mapan nu ngalih dedauh anggen jani kal ngaturang yadnya neni, ngepahayu guminé. Suh makejang bos siaga ya. Para serati bo pangayah makejang. Sampun nyangkep puniki. Nganteg panglingsir-panglingsiré ané dot ngertining jagaté. Nunas tirta kanti kema keteleng segara pang cai tawang. Panglingsir jagat drué. Ah, to, to, iwasing, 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 to, to. Palungguh Ganésa, sampun ketut. Wong suba kadi kéto. Yén sing kang ngertining jagat. Nggih. Sing tedun panglingsir-panglingsiré kanti kal ketengah Segara. Segara. Dané Tuan Haji Bonésa taler tedun. Mih. Kéné yén apa wikan ngamel jagat. Oh, banyak sing tang tau. Banyak aku tangkil. Ayo. Makejang panang. Pang sida paripurna guminé, nggih. Pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala pang ilang lan lebur jani. Inggih. Pang sida paripurna makejang. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi Jero Ganésa padahal sing bani numpang bémo, nggih sing bani. Masa? Tau, orang bukan numpang bémo. Nih. Kéto. Jani sumuyub kayun ida. Jani jeg kéné jagat ini. Ah, jani mapan bener pang sing élah-élah. Inggih. Yén monto satian ida mamargi, benak-benak jani. Nggih, sampun rauh ring panepi. Wih, sampun rauh. Sampun tedung saking dukun, nggih. Benak-benak jani, benak. Sampun tedung. Benak, benak, Yan. Benak. Cai jani. Nggih, benak. Benak, benak. Nggih. Panglingsir, panglingsir, benak, benak, ya. Nugra, atiku lesu sampun nuwun sami niki. Belang mundur, Yan, belang mundur, Yan. Ambil mundur, ya. Sangku, sangku, eh. Bener. Nggih, tiang ambil. Semua, semua ratu, nggih. Sampun sedang. Ratu panglingsir sareng sami. Titiang mangaraning karya puniki. Titiang ngangganing Ida Dwagung Lingsir ngaturang suksemaning manah ring suéca lédang sampun sareng-sareng makerti sapunika. Inggih, ya, sapunika. Lesu pisan kepada Oh, mai sangku. Hah? Jani banu ci sangku, salina kita linggihang malu. Sangku. Bener. Bener, nggih. Sing san dadi maketel bedik tenan, pasang jenala adané. Utama. Nah, pang kéto, Bu. Belang naké, bener sing dadi kéto. Belang lencok, belang lencok. Belang aja pang sing cang siam ningen. Nah. Tirta mung utama langsung misi bunga. Oh, mula kéto. Oh. Cang siam cangin. Nah, nah, nah. Sampun, Tu. Oh. Nggih. Mapan suba dedauh ané patut kamargiang jani. Nggih. Sinadapang jani. Dauhing serati tukang bantené makejang, nah, pang sida manjang banten dini jani kal mamargiang upakarané. Nggih, ya, Bu, kita titiang naon paotek. Nah, cai nadapang jani malu. Ini. Panyeroan, panyeroan makejang, serati, pangandel, pangayah banten, dabdabang, dabdabang upakarané, mapan suba kalah lakar nangun yadnya. Dabdabang, dabdabang. Nah, pakai itu deh. Ayo, lo, lo, lo. Suud ke mana nih? Nah, sini. Ayo. Nah. Lo, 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 lo. Oh, cantik banyak. Aduh, jaga si nawang emas, kambing. Aduh, aduh, aduh. Blang, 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 aduh, banten. Né, kemana deh banten né? Payas né, tiga gini, banten sing bisa. Nah. Nah, kalau bisa dia. Nah, blang, blang né. Nah. Sanggah, sanggah, belum keluar di masjid, tuh. Nah, mau di tengah. Belang pang sing kanti pelih, pangider buana né. Cai ngejang sanggah cucukan. Tulut pukul apa? Tulut. Ah, né, né, né. Bung. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané. Papahang ija tongos pabanten né. Jani ané barak, ané barak, Lon. Nah. Pangayah rejang apa luwene wewalene? Wewalene tu? Ah, bener. Inggih. Ini pangayah rejang mangkin dulur ngenyeng, dulur ngenyeng. Hei. Nah, ibu tunggu, saya ibu tunggu. Hei. Oh, boleh sih, kalau rejang, dulu, dulu, dulu. Rejang déwa ya, rejang déwa. Alit-alit duwé rejang. Rayu payas rejang déwa, ling jam 2 payas. Benar, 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 benar. Kéné liwate. Kéné panjak-panjake, dreda baktiné, kén linggih Ida Dwagung. Nah, wéh, mapan suba jangkep wewalené, jani menak Ida Dwagung Lingsir. Mangda Ida ngajak kaya. Keris, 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 keris. Inggih. Inggih, Ratu Agung Lingsir makakalih. Duaning sampun jangkep puniki pawilane genah yadnya duwene. Iki sampun ring pasisi margiang ring panjak-panjak duwene. Duaning Ratu pinaka pangraja karya, ne nuenan karyane mangkin. Titiang nunas ledang, mabaosang picang baos sadurung yadnya puniki kawitin titiang. Paman, men pemangku ne patut muput ya. Ya dah. Titiang cacang pesan, cai sing ingetang petugas. Ini pada di panitia, titiang. Ye, udah, udah, udah. Aduh. Ledang nalar mau jadi nak kawetan nang duwene. Hidup. Sayangnya. Bro, titiang Ratu Agung Lingsir sareng kalih. Gusti. Inggih, Mangku. Puputang mangkin yadnya duwene. Pesan bapa ditu kaya ngene. Dini, dini. Yang jelema soleh-soleh saja jebok getok ke sana. Mangé niki, Du. Kadén ijang dan mané niki, Du. Enggal. Ini laki indeng-indeng lagi jebok saja. Atur, atur, kita dia, kita dia. Sugra niki Bakulun. Oh, Bakulun, baru, sugra, sugra, sugra. Kapal malu, kapal. Apa katawan malu? Peras apa, Bun? Pengayah, pengayah warga sari. Sari, cekeran aja, cekeran. Oh, pengantun. Lagi nang 5.000 kan apa? Pengantos apa? Ngantos malu. Coba pada sayang tuh pokoknya. Apa konten? Sampun nyangkep sami, sampun nyangkep mangku nggih, jadi tinggal anu manten. Antep kan kana aja mangku nih. Ayo, apa kan tahu? Om Ananta Sarana Nama Swaha, Padma Sarana Nama Swaha, Prasada Siti Sarira Siwa Suci Nirmala Nama. Bangunan, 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 orang-orang. Ayabang, ayabang, caru, ayabang, caru, bang. Ayabang, ayabang, ajak pilihan ayabang. Sang Hyang Triutosa. Tansah mangki sira dalem sidakarya. Aminta sih. Wipraya. Berawak. Ring sasapuran. Asumalani. Sukara Kerti. Margiang, margiang. Lamakaning sida jagat ica. Tansah mangki wipraya. Puniki nugraha Ratu. Anabur sekar. Nugraha Pakulun Ratu Batara Hyang Baruna malinggih ring tengahing samudra. Lendang Ratu Batara mangkin buti persada. Nugraha ring banyak-banyak Ratu ring penepi siring ring Hyang Ratu kita. Sida paripurna jagate puniki. Mapan mangki tansah sira dalem sidakarya. Aweh ta kita tetadahan berharga. Lah, risampun kita dadah. Enak, pamulih ta kita maring ngunggu atek. Watek bersama. Waduh, antuk kabeh. Om Panca Brahma Mandala Kajapan. Om Yaguru Sri Maya Mawe Sunada Boleh Pada Luar. Om Ulun Paduka Badarari, Om Ulun Paduka Sarwa Karya Karma Prasidanta. Om Sidi Mandi Kakedep Sidi Mandi Sampurna Nugraha Yunama. Baktiang, baktiang, puspang, yan, puspang. Pang Ida rena, jani pang sing ben kena sasam merana jagat, jani, oh, jani cinahang bakti raga dadi panyeroan, dadi pang dini raga pang slamet rahayu, konyangan, tanang, rastiti, rastiti, jani. Om anugraha manuara. Apa nuwus? Sida sidaning yasa. Sida karya ikanayaka. Mangké amuit sira Dalem Sida. Menawa ana kirang langkung, sama sampurna. Ri Hyang Hyang Sinuwun. Muang watek buta buta. Kita buta buta buta. Pamulih mariwanta nungatu. Pasang sarga kita maring désa. Anglaraken Dharma Jati. Jani, jani, bangun, bangun, lanang, lanang. Ulun, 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 lanang, Mapan jani suba, madan katur yadnya, lalan matur ring Ida Déwa Agung Lingsir, ledang Ratu Pedang Lingsir. Inget-inget yan ngaba né luluan nu nyan, do jangan di pasih bin raga ngeredik ngeredik. Nggih, bagian titiang nika ka mangku, mangkin jaba tangi ka mangku, budal. Sesari ampun kutang niki. Kén. Oh, utang madaging minab transfer tiang malih bos. Ah. Tadi masih liun dah bedik dah. Ampun nggih. Ah. Tugas nggih. Wah, tugas nggih. Terus di dia sampun puput. Inggih, tuan sampun iku raris, raris. Oh, ya, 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 ya. Lebar ulun caru malu makejang. Nggih. Pangaya, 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 ngambil, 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 makejang caru. Nah, dong, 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 berduka nah. Dong, dong, bekasih. Kasih, ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ah. Nyang, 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 nyang. Pang kedas, pang kedas. Kedas. Kedas, kedas. Inggih. Sampun, Du. Du, Du Agung. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi riwastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné degdeg kajati mula. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné. Raris Cokor Déwa nglabuhang wecana ring ipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnyané puniki, Ratu Déwagung. Nah, suksma gelah kapin subaktin Paman, kita masih banyak dilakukan. Disuban sida Paman nglaksanang pangruatan madan pangruatan ring sab-sabran. Rana puniki nggih. Pang sida sahananang sing beneh pang mandadi déwa, sahanan buta pang dadi déwa, mapan pang sida gumin gelah nemu né madan kemah ripah loh. Inggih wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Ledangang pisan titiang wewehin baos beli sakadi mangkin. Pamekas, Paman. Inggih, titiang. Kita masih panjak-panjak gelah ri sajeroning jagat. Ya. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi antar. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi, sangkaning upakara yadnya ané madan asebit sari, katur maring Ida, sida lantas Ida mapaica sinar suci, tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Baliné gemah ripah loh jinawi, rahayu sukerta ikang jagat. Sané mangkin beli. Adi, nang déwa ngaksi. Inggih, beli. Yén moné kaluwihan segaran déwané benang jani. Ni mulané lati beli. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung. Kénkén, Paman. Menawi niki sampun pikenuhnyané, Palungguh Cokor Déwa nangun yadnya niki ring panepining segara, sané kabaos Segara Kertih, Ratu. Tuah misi buka ratos. Patut. Pamané kéwanten singgih harat. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya sampun nantar, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning cingak titiang né mangkin panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané aptiang beli, né kinucap nangun sat kerti loka Bali. Sampun sida mamargi. Panjak-panjak gelah jak makejang, inggih, mai ka purian. Inggih. Nunas malu. Disubané pragat nunas, jalan puputang nguncarang parama santi. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, malih pisan matur suksma. Taler nunas tepuk tangan Ratu Ida Dané sareng sami, sapunika sesolahan drama gong olih Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Sampun prasida tampil ring penutupan Bulan Basa Bali ring rahina mangkin.